Kedamtang Jakhong niphai 21 arni Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 atovar Khatkhati along ihum atruck thengpi arong kepatongdet ajok ahir ingtangrak anpinlo. Birta kelongdun ateng ke Jakhong niphai 21 arni anerlo apor malom ihum NL 07 Q 5609 Guwahati pen Dimapur anat kedambom ahut Khatkhati ahithi leji dokdok ahut container abang menmen tovar pen kesuiphit ajok tovar akung along kedo thengpi arong aphan kepatong ahir kangtangrak ajok truck amahang abang penang an hingno ponlo. Raikom saikhi atum pen kepachini pon ateng ke thengpi kepatong lapu-an ajur kangtang setame kopai keme ajok monit abang kithi kejang avelang. Bangso aputhak raikom saikhi atum birta alongsi adim aklong an paledun pen kedo-an asai dengponlo. Lapen container atruck abang aphan ke Khatkhati Police Station along an ponsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.